Tunggu dulu, jangan dulu, skip dulu. Jangan skip dulu. Loka maccaritakki, insyaallah engka agurung talolong. Aja ta skip yolo. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sining silessurekku engka riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, toni mai tapada sukkuru maraja lao ri sesi arajangenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba Puang Allahu Ta'ala mabbere sininna engkae kajajiang ri lalenna atuwongetta. Na de'na melo kajajiang seddie sewa-sewa ri lalenna atuwongetta, yekko tennia elona Puang Allah Ta'ala. Salawa enrengnge mappassalama lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang seluruh ibadahnya paling sempurna. Sininna fakkasiwianna Nabitta sukku maneng ri olona Puang Allah Ta'ala. Fakkasiwiang-fakkasiwiang sunna'na, lebbi-lebbi pa fakkasiwiang-fakkasiwiang wajibna. Makana Nabitta sallallahu alaihi wasallam ritellai uswatun hasanah, akkacuereng madeceng. Saba ampe kedona Nabitta sallallahu alaihi wasallam, makkedawi to panritata, yekko layaccinrolaiwi salompena Nabitta wedding jaji salama'ki ri duae wanua, iyanaritu wanua lino, makkotoparo wanua akhirat. Sining silessurekku yang engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Hari ini saya dihadapkan dengan sesuatu yang menurut ri seseku samanna de ulle mita iyaro kajajiangnge. Saya dihadapkan dengan sesuatu yang maressakki mala riasengnge keputusan. Sangat susah mengambil keputusan. Yekko tappa layarengnga iyaro makkada appitteki, yarega appauni, kalau ada seperti itu bahasa makkada appauni, agi-agi tafau, ulaksanakan. Maka ini adalah perkara yang tidak mudah bagi saya. De namalomo kasi ri seseku. Iyaro kasi iya, wasengngi aleku tau maraja assebabua. Tapi mungkin sininna silessurekku tidak akan paham kalau saya tidak ceritakan apa persoalannya. Dan mungkin ini juga pernah dialami oleh teman-teman sekalian. Pura maneng matotu kapang taalami. Aga iyaro kajajiangnge? Mungkin purawi taalami ri lalenna atuwongetta. Idi tuli laicarita ja. Idi tuli laicarita makkada makkue tu yanu, makkue tu yanu, makkue tu yanu. Kiri kanakki nacarita tauwe. Na anu de nakkua. Tapi seddi pasekku silessurekku, sabbarakki. Sabbarakki mola iyatu agagae. Apa melokki macei anu de nakkua. Iya. Iyamitu naweddikki macei, iko anu makkua. Iya. Tapi iko de mua nakkua nateppungakki tauwe, aja mua tamacei. Apa de tu nakkua. Appesanreki ko Puang Allah Ta'ala. Makkeda yekko nissenni Puang Allah Ta'ala makkeda de usala. Ola iyatu lalengnge. Aja musoro. Nah, itu pesan dari saya. Jadi, caritana makkui silessurekku. Iyaro iya. Tapi makanya di situlah letak saya sangat sulit memberikan cerita, ya, bahasan. Ka makkutanaki makkeda, maga tangngata, iya, ko makkedaki makkue, lau selesaikan, ya, kan ada bahasanya begitu. Nah, iyewe tauwe kasi e, tau Fefe. Ya, tau Fefe. Okko masiji e monro. Nah. Dan ternyata silessurekku, ya, namanya tau Fefe kasi. Ternyata iya gare makana nacaritang ma tau, iyaro to pura nacaritang. Karena nateppuka gare makkeda, iko gare, tuli bukkai celengangnge ko tengnga benni. Ya. Ya, padahal kan degaga gonci wakkatenni. Tidak ada kunci masjid yang saya pegang. Ya. Tapi pada saat onna, ini kenapa saya ceritakan, nasaba iya kajajiangnge onna mani. Ya, lisu narekeng majjuma pole ku kamponna tauwe, kampong laingnge. Tennia, jadi tennia ka ku masijikku, ku masiji wonroi rekeng tugas, wonroi makkatobba majjuma. Tapi ko ka masijina kamponna tauwe. Nah, lisukku narekeng, wangkalingani karebae. Maccaritani tauwe makkeda, wae, wita naseng anu mala anu ku celengangnge. Mala anu ku celengangnge. Ya. Akhirnya singkat bawanni silessurekku, setelah rissenni makkeda, oh, mala tongengngi. Yang tadinya alena ipercayakan untuk makkatenniwi sininna goncinna pintunna masiji'e. Ya, onnaro nalani kasi, apa namanya, yang punya wewenang di masjid, nalani ro goncingnge. Di sinilah letak ketidaksanggupan saya. Mabbicarani okko iya, iyaro, mani makkeda, matu pi sidang iya, matu pi sidang i bebe. Magi peca'ni ka. Saya iyaro cawa cabberu bamma. Karena ini, makanya saya bilang tadi makkeda, saya dihadapkan dengan sesuatu yang saya tidak bisa berikan jawaban. Iyaro iya waseng aleku kasi tau tanre asseba puaka. Kenapa? Iya tosi ro ufikkiri makkeda, tau Fefe kasi. Wallahu a'lam. Iya wisseng iya degaga keluargana, degaga keluargana. Nappi kasi nala ro goncingnge, iyaro goncing nakkatennie. Nappi nala makkaca-kacani matanna. Makanya de usanggup mita ko makkoro tau. Saya tidak sanggup melihat. Karena iyaro asengonna, iyaro assibuaku mala. Matanre ro assibuaku. Mage silessurekku. Karena mungkin saya pernah di posisi itu. Saya pernah di posisi itu. Ya. Kita tidak bisa baca perasaannya bagaimana. Sigaru-garu kasi ero atinna ilaleng. Ipercaya kasi fakkatenninga goncing. Ya, oke lah, irisseng makkeda memang salawi, salawi. Ya. Ya. Jadi, nialani kasi ero goncingnge, nialani. Itu matanya berkaca-kaca. Ya. Nappa iyaro iya tuli ubayangkan, tuli pikkiriki makkeda, napaja tonga kasi. Majjama. Ipajjama kasi. Ya, kita tidak tahu dia akan aga na melo nafigau. Nasaba iya wissengngi kasi degaga wita, degaga wisseng keluargana. Degaga tomatoanna, yangga makkeda yatim piatu. Sebenarnya, wah, masih ladde babuang mitawi. Tapi iro kadang-kadang engka toje tau, engka toje tu tau riassea babua, na de naisseng alena riassea babua. Ya. Mappedecekki matu ko alena, alena melo makkasolang. Kadang-kadang engka to makkoro. Terakhir, terakhir. Aja na malampe ladde silessurekku. Agami naucaritakki iyewe agagae iya weddingngi ifancaji iranna-ranna ri lalenna atuwongetta, ifancaji agguru. Iyanaritu makkeda, oh, de nawedding tuli laicarita ja tauwe. Jangan sama sekali menceritakan, mencari keburukan aib saudara. Namega to tu pole ri fallawangetta tuli jana mettomi silessurenna nasappa. Pekko-pekko cara wedding emmani nasola silessurenna, aja lalo. Nasaba yekko hukum Allah maccarita, hukumna Puang Allah Ta'ala maccarita, yekko tasappai asolangenna silessuretta, yekko hukumna Puang Allah Ta'ala maccarita, lebbi rioloki nasolangi Puang Allah Ta'ala daripada idi solangiwi tauwe. Agaro. Yang penting kuncina iyaro nangnge yekko melo itu solangi tauwe nasabbara, hati-hatiki. Iyamitu mungkin kadang-kadang de'na tarima Puang Allah Ta'ala, de'na kanre iyaro riasengnge onangnge hukumna Puang Allah Ta'ala ro, yekko de'na sabbara iyaro tau melo ijari. Tapi kapan kita temukan orang yang sabar, tau sabbara iruntu, namo aga igaurengngi, yekko de'to nakko de'na macea dia sabbara, mesti napasanremi ko Puangnge. Hati-hatiki. Wedding jaji lebbi rolo taduppai daripada iyaro tau melo e ijari. Nah, itu yang pertama sampaikan. Yang kedua, engka tongeng satu pale yaseng. Makkada agi-agi igaurengngi padatta rupa tau, makkotoro nawalekekki Puang Allah Ta'ala. Engka tu diaseng. Hah? Yekko tacaritai bali bolata, yekko tacarita silessuretta makkada, iya je silessurekku timmala fauhe. Iya je silessurekku, iya je silessuretta tirrempe ipautahe. Iya je bali bolata timmalawi balu-balutahe. Yekko de'na kua, maka yakin dan percaya Puang Allah Ta'ala melo mujiki, meloki nahukum dengan ujian yang seperti tadi. Bisa jadi lebbi riolo mompo iyaro nangnge makkada, "Oh, ternyata idi pale ti mappiccekko bali bolata makkada arena ti rempe ipota." Padahal idi pale tuli rempe ipona tauwe. Engka tu yaseng mappakkoro. Allah akan membalas sesuai apa yang kita perbuat dengan orang lain. Apa perbuatan kita terhadap orang lain? Ipoji cerita ja i tauwe, aga ja na tau icarita, maka insya Allah, Allah akan menguji kita dengan apa yang kita ceritakan dengan orang lain. Oke, silessurekku. Tadampengeng maraja yekko engka tappa salah. Saya tidak bermaksud apa-apa menceritakan ini, kecuali saya mengajak kepada kita semua sarekkuammengngi engka agurung wedding ifake riaplikasikan ri lalenna atuwongetta. Agurung iyaro nangnge makkeda, parelluki atika. De nawedding icarita ja padatta rupa tau. De nawedding tuli isappareng asolangenna padatta rupa tau. Ya. Nah, justru sebaliknya yang kita lakukan. Tuli isapparengngi laleng fekko caranna wedding madeceng padatta rupa tau, maka insya Allah wedding jaji lebbi rioloki napadecengi Puang Allah Ta'ala. Koniro kapang, tadampengeng sininna atassalakku di dalam palettukakku. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ini, saya dan keluarga saya yang pertama mengamalkan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.